faire appel à notre prochaine invitée, Martine Audet. Avant de faire venir Martine sur la scène, je vais parler d'un autre événement de poésie qui commence le mardi 20 mars à 20h à la maison de la société Saint-Jean-Baptiste. C'est Benjamin Gorin, l'auteur, compositeur, poète aussi, qui organise ça. Oui, le mardi 20, ça commence. Tellement d'événements de poésie, de littérature à Montréal. Alors, les mardis littéraires de la Minerve, le samedi 20 à 20h avec Yves Beauchemin, et l'éditeur Septentrion. Voilà, ce serait ceux qui auront le temps. Le mardi soir, je fais le déplacement. Je pense bien que ça commence à 7h30 du 9h30. Puis bon, pas plus de 2 heures d'événement. Et puis ça va être un événement, je crois bien, un événement mensuel aussi, comme vivement poésie. Martine Audet, Martine qui m'a dit la dernière fois, ouais, ça fait déjà 2 ans, 3 ans que je viens à chaque spéciale journée internationale des femmes, et c'est pas fait exprès. C'est parce qu'elle est toujours là, l'événement avant la journée, et puis bon, ben, je l'accroche, et puis bon, ben, oui, je la vois, et puis merci beaucoup, Martine. Plus d'une dizaine de recueils avec des prix et des distinctions. J'aime bien, moi aussi, ça. Merci de ta disponibilité chaque fois que je te demande. Accueille chaleureusement Martine Audet, mesdames et messieurs. L'esprit du 8 mars, mes pensées et ma reconnaissance vont à ces femmes artistes, écrivaines, poètes, qui ont créé et qui créent des passages qui nous permettent d'exister un peu plus, un peu mieux comme femmes. Je vais lire des extraits de mon plus récent livre, Ma tête est forte, de celle qui danse, mais d'abord quelques poèmes d'un recueil qui est paru au milieu des années 2000 et qui a pour titre Les manivelles. Dans l'attente des couleurs, la pluie grattait le sol. Nous nous souvenions d'un fruit essuyé sur le revers du jour. Comment nous adosser au vin? Sous les lunes humides et lentement cires, nous léchions les feuillages, l'épais bourdonnement des forêts, et sans y prendre garde, des instruments étranges nous vidangeaient le cœur. Nous courions, dépassant les morts, mais les dangers ruisselants. Étions-nous si légères? Avions-nous failli? Nos pas feignaient quelques étoiles, simple ébauche, un malheur peut-être, une audace, mais de nulle part fusait la lumière des toits hors des merveilles, et par des œuvrements de cette douleur entre les choses. Nous laissions nos rêves nettoyer l'étreinte. Entendions-nous nos corps perdre leur nuit? Faiblement feuilles, en s'éveillant, les mots changeaient de bouche. Des cordes près du cœur nous criaient de baisser les yeux. Convenait-il, les mots? Il semblait parfois que nous avions aimé, que nos bras déployés du seul trait des corneilles aspiraient le vin, ses rasades solaires ou liquides, ses insultes aussi. Pour quel espoir, quelle vérité enfouie en nos seules présences? Nous répétions que nous n'existions pas. Nos
front brûlait un peu. Petit banc de bois rouge, aiguille, bobine du vent, et ainsi à gravir, à poursuivre comme un destin, comme l'œil qui s'ouvre sur un grand nombre. Je ne crois pas aux empreintes du ciel, mais je peux rouage des songes, feuilles d'or couvrant les inscriptions. Je peux l'autre être une constellation, une avancée des pluies, la somme des chemins. Où l'écart est un silence qui veille, je peux ma part de mère, de père, des kilomètres de signes argentés. Je peux l'extension du grand jeu, l'aimer et le souffrir, à peine trop d'enfance. Mes premiers deuils sont des pierres qui éclatent entre les dents. Le vide autour est un regard. Quelques chariots d'étoiles dans l'allée des jeunes filles. Je peux l'œil en cercle de verre, un étendard et ses mystères. Je peux être, mais pas assez. Cœur, je n'y arriverai pas. J'arque le ciel et ses racines. Cela suffit pour mes propres souvenirs. Mes longues figures, pâles et terribles. Je peux ne rien voir du nom, ne rien dire des bontés qui occupent la chambre. J'enfile le jour tel un vêtement, je passe ma langue sur un poème. Je peux ta voix, bientôt sa perte, baiser au flanc comme à la craie. Tous les vivants sont à ma taille, les vivants avec des trous. À quel moment ouvrir les plus? De fabuleuses vérités ventrent les nuages, et je peux, le voulais-tu, le saisissement des saisons, les nerfs puissants en leur cérémonie des cires qui m'épousent. Je peux la chose à énigme, la chose à voix qui racle les derniers vœux de l'autre. Le monde d'hier était mon tout, était la suite du temps, sur le bord des fontaines. En âge, les musiques empruntent aux blessures du réveil, et je peux, répète ce mot, répète l'image au dos des cibles. Du beau, un arrangement, une sorte de faille ou de refus. Je défais l'air comme tes cheveux. Je ne peux courir, mais danser, oui. Le vent tient bon.